Nyob zoo tsaus ntuj, nyob zoo na, lub sij hawm kuv nyob ces kuj yog 5 moos kheev na yom. Ces tam sim no ces kuv tab tom yuav npaj los ua qhob piaj noj na, ntev kawg nkaus li lawm, tshuav tau pes tsawg hnub pes tsawg hli pes tsawg hmo no lawm. Tsis tau noj qhob piaj li os. Hnub no ces kuj tsis muaj dab tsi xyaw qhob piaj, tsuas yog hais tias muaj dos zaub txhwb xwb na yom. Ces tab tom hau qhob piaj na, nej pais nrog peb ua qhob piaj noj ua ke nyob rau yav tsaus ntuj no na yom. Ntawm no ces kuj yog ua ob lub hauv siab qhaib na, ib lub xwb os me yom. Ib tug qaib xwb na, ces ib lub hauv siab qaib xwb os. Muab qhov ntshis ntshis no coj los ua qhob piaj noj. Cov no tais tias tais xav noj tawv qaib, kuv tias kom muab luas pov tseg tias tais noj tawv qaib. Cov no yog ua ncej puab xwb na. Qhov no ces yog qaib dub, qhov no ces yog ua lub khauj khaum xwb, qhov no ces yog ncej puab thiab kooj tis xwb. Ho hauv siab ces wb twb coj pais hau qhob piaj lawm. Khoom kuv yuav qhob piaj ces yog cov no na yom, hmoov txua thiab hmoov qos ntoo xwb os. Ces uas kuv tus ntawm no ces nws kuj muaj tsis txhij na, tiag tiag mas ua li kuv hais nej tseem tshuav li ib daim na yom, tab sis mas lawv nrhiav tsis tau rau kuv no ces nws muaj no ces koj tso tsis tshua zoo tso pes tsawg os. Tus no mas zoo tso qhob piaj thiab qhob pub tiag tiag, nej twg yuav tus no mas tsis sab li os. Muaj ib daim loj loj khwb rau kuv hais nej yom, ces thiaj li zoo tso na, tab sis mas no ces nej saib tias tsis muaj daim loj ces nws khoob li no na, ces koj tso ces tsis zoo tso li na. Qhov hmoov txua ces muab nchuav tau ib nta tais no na yom. Nchuav tau ib nta tais no ces ib pliag ces mam yeem qhov no. Hmoov txua ces ib nta li no xwb os, tab sis mas dej ces ua ib phiab puv nkaus na, dej ces ib phiab puv nkaus. Yuav tsum tso ib lauj kaub dej npau npau li ntawm no na, yuav ua qhob piaj, qhov no qhov tseem ceeb tshaj plaws na. Yog hais tias koj tsis siv lauj kaub ntawm no no ces koj cia li los kiag rau lauj kaub tom no xwb na. Yog hais tias xws li koj npo koj cov nqaij no tag na, ces tso kiag koj cov qhob piaj rau hauv no xwb ces yuav kiag li ntawd xwb na. Nyob ntawm koj nyiam xwb, sis ua no mas nws nplaum nplaum os, nyob ntawm tus nyiam na. No mas tseem yuav tshab dej ntxiv rau os. Ces peb yuav muab cov hmoov txua ntawm no thiab peb nchuav kiag rau hauv lub lauj kaub no. Ces ntawm no ces yog tais dej na, tais dej puv pub li nej pom kuv tuav ntawm no. Ntawm no ces tsuav ntawm nej lub tais loj tais me los yeej ua tau tag nrho li na, tsis kheev kav tias nej lub tais yuav tsum luaj li kuv no na. Lub tais loj tais me no nyob ntawm nej neeg coob neeg tsawg xwb yom. Qhov no ces yuav coj pais hau hauv lauj kaub xwb na. Muab do no kom zoo zoo kom yaj yaj tso mam coj pais rauv taws rau na. No ces muab tso rau qhov cub na, ces nej mam saib tom qab thaum uas cov ntawm no nws khov na yom. Tam sim no mas koj rau qhov cub los loj los tau, tab sis thaum nws khov kiag ces koj tso qhov cub kom yau tsawv tsawv na, tsam nws kub hnyiab thiab koj yuav tsum nco ntsoov do yom. Txawm tias nws ua qog los tsis ua cas na, nws ua qog los tsis ua cas yom, es thaum koj tov tau hnab hmoov tas phiu kas sis hmoov qos ntoo rau no ces koj muab do kom zoo zoo xwb yeej ok kawg nkaus li na. Vib thi no yog vib thi uas noj qhob piaj yooj yim tshaj plaws xwb os. Tab sis nyob qhov cub lawm. No ces yog tas phiu kas na, tas phiu kas, nchuav ntawm no los yom. Ces kuj yog uas ib nta li uas cov hmoov txua thiab xwb. Yuav sib npaug zog xwb los tau, ho nej xav ua tas phiu kas ntau zog los tau, tab sis mas yog koj tsis tau keeb ua ces koj ua tas phiu kas thiab koj hmoov qos ntoo, hmoov qos ntoo thiab hmoov txua sib npaug zog xwb yom, yuav li ntawd xwb. Tam sim no ces nws nyeem nyeem no, nws nyeem nyeem no ces nej tso qhov cub kom yau yom, yau rau rau siab do thiaj tsis pub khuj qab na. No yom, no ces muab tshem ntawm qhov cub los lawm ces yuav muab cov hmoov qos ntoo sis tas phiu kas tso rau na. No xwb. Nej ua kom nws muaj kua zog nej mam muab tshem los yeej tau, ho nej ua kom qhuav qhuav no muab tshem los yeej tau. Ntawm nej nyiam, tab sis mas kuv nyiam ua kom nws qhuav zog li no yom. Yooj yooj yim xwb na, kuv ces cia li nchuav kiag tib teg tag nrho rau hauv xwb, nej xav ua ob zaug los tau yom, tab sis kuv ua yooj yooj yim, kuv tsuas ua tib zaug xwb. Thaum zoo no lawm no ces nej siv rab diav no do na thiaj zoo do yom. Ces peb tsis siv tus phaj tab os, peb siv rab no do zoo zoo kom sib sib thawm peb mam rov qab los saib dua na. Ces sab thaum no xwb na, no. Tab sis yeej ok tshaj koj luam qhob piaj no lawm na. Nej cov uas nej nquag ces nej ua li kuv ua thaj no xwb na yom. Cov qhob piaj ces thaum koj muab cov tas phiu kas coj los tov ces koj tsis siv qhov cub os, koj coj los do li no xwb na. Li ntawm no xwb yom, twb yuav zoo os. Koj saib na. Siv rab diav no, ua mus li no, li no xwb. No ces nej tsis tias yog qhov pub tso, tsis yog qhov pub tso, nws yog qhov piaj tso na. Yog kuv hais nej thaum nej ua tau cov phaj tab nws muaj ntsis ua qog lawm txawv los tsis ua cas li yom. Thaum koj tov cov tas plhu kas koj muab tov los ua ke no lawm kom koj ua koj cov peeb no kom tias nws sib sib haum xwb na, kom tias txhob pub ua qog xwb ces yuav li ntawd xwb na. Ok, yuav li no xwb los sib sib thaum li no xwb. Kuv pas no xwb na. No ces nej coj mus tso pem nej lub qab dej npau pem xwb os. No xwb, koj nias li no ces Ces koj muab tus no tsaus kiag no rau hauv no yom. Yog tias tsis muaj daim no ces khub na, vim tias nws tsis muaj daim uas nws tuav uas lub hlau no na, ces lub hlau thiaj li plam plam no yom, es kuj tsis rov qab tau muab hlau coj mus ntsaws rau hauv. Koj tso ob peb zaug ua ke los tau na, tso ob zaug ua ke los yeej tau li os, tsis ua tau hnav na. Tau cov xeb qhov piaj zoo nkauj li ntawm no. Kub kub lawm, kuv twb muab tso dej ob tom sis tseem kub kub yom. Yuav li no xwb na, yuav no xwb ces yuav coj pais tso rau qhov cub, tab sis kuv nyiam muab tso dej no pas mas li ntawm 5 ham 10 nas this na, es kuv mam rov qab coj pais hau dua cov qhov xeb qhov piaj ntxim qab li ntawm no na. Tau ib tug ntxim qab, qab kawg nkaus. Muab tsij dej no tag ces kuv mam coj pais hau rau cov kua qab qab no na. Ncho kiag rau cov kua qaib no xwb. No ces npau nto plaws xwb ces siav na yom, cov qhov piaj no nws yeej siav siav thiab os. Ces npau nto plaws xwb ces muab qhov cub tua xwb, ntxim qab heev li. Rau ib qho rau fawm no rau hauv na. Cov no ces tsis rau peb nuav li os, rau ntsev thiab rau daim no ces yeej qab kawg. Muab nab phaj tab rau ces saib cov kua ntxim qab tuaj lawm. Qab tshaj plaws li os. Twb muab cov nqaij coj pais npo yom, mas muab cov nqaij coj los de. Ib pliag noj li cas mas muab rau rau hauv los tau, ho koj cia li muab cov nqaij rov qab coj los de kom tag coj los tso rau no los tau na. Ntxim qab tshaj plaws, tau peb tus xib qhov piaj mas zoo nkauj tiag tiag lawm. Nej yuav noj qhov piaj tshiab tshiab ces nej mam tso kiag no xwb na yom. Li no xwb mas tsis kub tes tsis sab koj li na, zoo nkauj tshaj plaws li os. Muaj qe nqaij rau thiab mas yuav cas qab lawm. Ntxim qab tiag tiag. No cia kom nws npau nto plaws xwb ces tua kiag qhov cub xwb na. Kua ntau tab sis ib pliag cov qhov piaj no twb nqus cov kua no tag ces kua twb yuav lau tag thiab na. Twb hais tias tsis noj xav lav xyaw no tab sis mas yog tias koj noj fawm noj qhob piaj qhob pub no ces yog koj tsis noj zaub so ces tsis qab no yom. Ces txiav txim siab khiav ceev ceev pais yuav kiag lub xav lav. Cog lus rau tus kheej tias tsis yuav dab tsi na, nqa qhauv no yog muaj yog rau qus xwb. Yuav kiag li ntawd xwb tab sis kuv ntseeg tau kuv mus txog nram kuv yuav mus yuav maj muab thiab os lawm. Tab sis kuv yog tias kuv dhau kiag qhov no kuv kawg xiam thaj nram chaw uas yuav khoom na ces kuv khiav ceev ceev pais tom tab laj, pais yuav ib lub xav lav los tso. Tab laj, cov no ces yog poj lawm. Kuv tuaj txog no kuv cheem tsis tau kuv tus kheej li ces kuv yuav yuav cov muaj muab ntawm no na. Ib lub yog 179 no yom. Kuv yuav kiag ob lub na lawm na. Twb hais tias tsis yuav dab tsi kiag tsis tuaj txog ces tseem tuaj khaws maj muab thiab na. Ces xav lav nyob rau thiaum sab tod yom, no ces yog txiv qos xwb. Kuv tshaib plab dhau, kuv cheem tsis tau kuv tus kheej ntshe kuv los yuav ib lub saum no noj lauj. Kuv yuav lub twg tag nrho tag nrho. Kuv yuav ib lub no noj na. Kuv yuav lub no, lub qab qab no coj pais noj na. Daus los tso no na, ces koj mam muab coj los ntim hauv lub hnab na. Qab kawg, nej cov nyiam noj na yom, lawv nyiam muab coj pais hau sis muab ci ces noj nrog nqaij ci na, sis lawv nyiam coj pais xyaw nqaij rau xov xwm qab qab rau. Muaj ntau tsav no yam kawg. Hom no ces yuav hom no xwb na, xav lav na. Xas las tag nrho thiab, neeg yuav xas las heev kawg, tsis muaj cov xas las caws no yuav hov no xwb. Ib lub xas las no twb yog 129 lawm na, kim kawg li os lawm. Saib puas ntxim qab os, lub no ces yog 60 tawm xi ti na. Kuv kuj haib kawg lawm, kuv kuj yuav tsis tau ntau, kuv yuav kiag ib lub xas las thiab ib lub muaj muab thiab lub no xwb na yom. Tiag tiag mas kuv twb yuav ob lub peb lub muaj muab tab sis mas cov muaj muab muag muag na, ces kuv tsis nyiam no muaj muab muag muag es kuv twb yuav ib lub muaj muab xwb. Tshaib plab dhau, noj no qab tiag. Lub tsob paj no zoo nkauj tiag tiag li os. Zoo nkauj tshaj plaws li os tsob paj na. Xim zoo nkauj mas nkaus nej pom hauv no ntag na. Xim tshiab tshiab paj paj yeeb li ntawm no. Wow, haib tiag tiag li. Zoo nkauj tiag tiag li. Zoo nkauj na. Kuv los nyob qhov no kuv zoo nkauj phim tsob paj no. Ub, lub qhob noom no los qab tshaj plaws li thiab. Nyob kiag tsob paj ces lub qhob noom cia li qab thas thi tuaj li lawm. Tag xwb ua kom hais. Peb nyob ces thaum tshaib plab ces dab tsi yeej qab tag li lawm. Muaj cov no yog xas las thiab do thiab zaub txhwb thiab. Cov no ces yog kaus pos iab na, ib iab heev. Ib txhia lawv kuj hu hmab iab, ib txhia lawv kuj hu kaus pos iab no yom, vim tias tsob uas tsob ntoo ces tuaj tuaj pos na, ces muab hu kaus pos iab no. Ces tam sim no ces tab tom sawv sis rau kuv tais qhov piaj na, rau hwj txob rau lawm. Cov no mas iab tag kev, yog cov nyiam noj mas tab tom qab. Qab ces muaj cov kua txob na, cov no kua txob kib uas kib saw uas qij na yom, qij saw kua roj na, ces tsis tswb ha. Saib muab rau kiag rau hauv no mas ntxim qab heev li. Cov ntawm no ces yog nqaij qaib na, nqaij qaib yom. Es koj muab ua nab xib ib qho koj ib rau koj, qab koj. Tsis muaj nab xib ib das, muaj nab xib khoom thiab, muab koom rau rau qhob piaj lawm, wb rau nyob tij thiab. Yeej qab kawg li os. Vim tias twb qab qab peb nuam ces yeej qab kawg li lawm. Koj xwb. Ces maj no. Kuv yuav ib qho nab tas thiab tso. Qab zib kuv. Txob ntawd. Qhov no ces yog xib khawm na. Kom muaj lus xaj. Qab heev li. Muaj tib hom no xwb, twb luag tsis muaj xas las os. Ib do kiag saj, rau tsis tau tas twb muaj saj tas. Rau rau ces qhob piaj twb tu tag li lawm. Kuv twb pais tab laj los twb los thaub qhob piaj ib lwm thiab, qhob piaj twb tu tag li lawm. Nqa kiag mus pem. Paub li. Tam sim no yog. Qab tshaj plaws li. Xas las. Qab tiag tiag, tau ntev niaj ntau hnub ntau hmo ntau hli no tsis tau noj qhob piaj lawm. Qab plaws. Nrog peb noj qhob piaj kiag. Qhob piaj qab thaum kub kub, thaum txias tsis qab. Ub, tas ntau heev. Nyiam pawg ne. Ntsis tiag tiag, rau hwj txob ntau thiab rau kua txob ntau thiab mas. Tsis mas se, tsis mas se.